Ahan maktada Meerel Gi Mingsel na mayabu ikok na taram na oksari. Mayagi mafamda kudol tamjanabagitamak ngasi. Lemba gi tara-tare suwa saruk Khudop ki season 2 pudun na laksari. Wari asi kari orakpa kari thorakpa haibado. Haujik wari asi taminaraga mayam punna khangminarasi. Haujik taminarasi. Lemba gi tara-tare suwa saruk. Lemba masa adu iru sengna lutokli. Aduga pat lairiba mafam adudagi nungsuk maikaida lairiba ching adu tamna karakli sing asi lanthok-labadi kaya adu nungaigadaba phari ai warasu wana ching asi lanthok-taba yadi kadai ai thangsang ado asi diyawari ai gi khwang asida nahakna lengdana yanduna layuko ai gi awaba taraba matamda nahakna tengbang biyuko Asumna lemba thang aduda nungsina nanduna haujikti ching adu tamna karakli sing adu su khara kaba haubaga lembagi masa adu chokthaba awaba kaya amana thankhri masa adu haifam tafum amada khangdi ching adu su chap yung ngammi matau kramna maton asitamna kakhatkani karamna lanthokani isa su chokthaba awaba kaya na pik thankhri adudi ai mafam aswaida hauba upambi amadagi saisu ama siyamlagi aduna pharagani asumna lemba makhwangdi yaliba thangsang adu sattuna singkhong aduda hauba amadagi magi saisu ama kaksemi saisu aduna namtuna sing adu karakli asumna lemba masa adu warabasuwana makhyat adu sikna lepna asum karakpana ching adugi singdol adu yaurakli singdol adu yaurakpada masa adudi pop tari singdol aduda lantak-lantakna mayai wairap uina chauba upambi ahum mari khaksu hawi lembasu masa adu waraduna upambi amagi makhongda ngathaduna masa adu pothajai singdol aduda kayadi nungaikraba singdol asigi hek tainana lairiba sing adudani saukraba lairen adugi asiba hakchang aduna yata aduna lairiba ado lembasu masa ado ngaihakti sormapi holi adubu singdol aduda nungsitna leri sitpa amadi asengma nungsit aduna yaibada masa ado koina chokthaba oidi mikup kharagi matungda mahaki masa ado hanagumna tekhalai adubu lemba masa ado warubaga kariga chak yamna lamai chak lamaklaba aduda mahak phijida kiriba kokta angauba aduda yauriba phaumaru amakhak lauthokduna tukpi masa adu sokthab awaba kaya adu pungpha phakri hausikti chak lamba khawrang mapumba adu loinamak pharabanina phari ai singkhong asi tamna kumtharaki asumna lemba saisu aduna namtuna sing adudaki kumtharakli haujikti mahaksu singkhong adu yaurakli singkhong aduda angakpani mahakna pokpadagi uraktriba pambi hailai kaya amasu satli pali lembadi masa adu tarang satli kaino mafam asidi aigi punsina asuk kuina lairakpa asida mafam asigumna fajabadi imana pokpadagi amukta fawba uraktri kayada fajakraba sauraba ngaksang nganglaba andar gulab kayana pugaina satliba kayada saukraba asumna lemba mahakna kumtharakliba singkhong adudagi kitang chathoklaga saukraba andar gulab kaya ama satliba adomda tapna lai lay adudi asuki matik chawi lay aduda miyoi amadi irai laina tongba yana lairi lembasu tapna changsilakli lay adugi manak yauramdaida lembagi mamang maktada theba ama tubat chamduna siliba theba ado chaukraba andar gulab aduna marai gumna sangna ama tingthorai jara haiduna aduga siliba theba ado tap launa marai aduna phai maka fanna satliba lay ado theba adu tapna paktharai theba adusu masi lengba ngamdi haujikti lay adugi mayai oirap launa phakturai aduga theba ado umsinkhri hek umsinkibaga lay adu hanagumna
maka fanna amuk satkri. Lembadi tauriba adu tangak yengduna lay. Masa adu angakpadana thankri. Mafam asigi maramdadi amaiba tombana maki mafamda karimata hayrakiba natti. Lembasu mafam adugi akoiba aduda koyeng yengi. Mafam aduwaida chawkraba andargulab kaya amasu pugaina sali. Lembadi lepliba khongpham adudagi masi lengdi. Kaino leibu sumaina tongnabra. Masi lay asidi pura mawong amani. Ay mafam asida laithokpa yadi. Ipuna pirakkiba kokta amuba asida yauriba. Sakhaw phau maru ama lauthoknaga tuplagi. Asumna lemba makhwangda yepliba kokta amuba ado lauthoktuna. Sakhaw phau maru ani yauriba adudagi maru ama lauthoktuna tukpi. Mikup kharagi matungda lemba ado mafam adudagi mangkri. Lemba u amagi makhongda tumduna layrammi. Mamit ado tapna pangthorai. Matam kuina tumluba misak amagumna tawi. Kaino ayasibo. Karaidano aina layriba. Aina layriba mafam asibo. Mamit ado fakli hawalakpada. Lembadu uri. Maki mamang aduda kari kumba. Miyoy bagi sakta manba. Nung khara yung duna layriba ado. Ukong sing aduda. Kaidano aina layriba sibo. Aibu iking turenda lakiba natra. Aduga mafam asida. Kaidano. Asumna lemba ado masa ado tapna hawgalai. Hek hawgalakpaga. Yamna nungsiba manam amakak wanglaw na namai. Kaino manam masidi. Amukta namkidri. Manam masibo karay waidagino. Lemba akoiba aduda koyeng tuna. Manam ado karomdagino haituna koiti tiri. Adubu tifam khangda mafam khuding ado sattuna manam ado adumak nammi. Lembasu koiti tiba aduda fangnaktraba aduda u amagi makhongda amuk phamtharai. Karaidagi lakliba manamno asibu asuk nungsiraba manam asibu. Asumna lemba tifam khangdana layringe aduda mahakna famliba u adudagi una amakak tapna kelai. Aduga lembagi makok aduda una ado pop launa tarai. As una nako yetkrapuni. Mahaksu wakal amada una ado makok adudagi lauthaduna manaton maya aduda thangjintuna manam ado chuchut nammi. Manam asidi amukkasu manam ado chuchut nammi. Haujikti mahaksu khangli ngasaidagi mafam asida nungsiraba manam kaya aman namliba asi. Phuk hauguttuna mahakna famliba u pambi aduda manaton aduna chuchut nammi. U adugi nungsiraba manam ado namai. U asigumba u kaya amasu manak aduwaida masing khangda horibani. Uthak aduda nyenkhalakpada. Uthak aduda uhay kaya amasu pali. Mahaksu khangli. U asi miyoybana mantik na duna yonbada mamal yamna tanglaba u amani haiba ado. Mahak na angang oiringayda mapabong na layringayda. Uhay masa amakak langpay setpada purakhiba ado. Uhay ado yonduna sen mayam ama phangkhiba ado khangning sangai. Adudi u asi agor pambi. Mani uhay asidagi u asinasu hena mamal tangbani haikhiba ado. Adudi ay mataw karamna u asi yumda pugani. U asi hekti yalagi. Asumna lemba makhwangni yaliba thang adu satoktuna u adu yangi hek tawbaga karigumba sagumba amana asi haituna khonglakpagi makhol ama tarai. Lemba thang ado amuk yepsilli aduga u adugi marumda lumduna laikri. U lawo makhol adudi asum naksilai. Lembasu masa adu u khitanabani haituna masa adu tasinduna lairi. Mafam adudagi kitang laptakna migumba sagumba ama karigumba khara masa adu phan chongna lakliba ado lembasu uri. Lembasu tuminna lay. Lakliba saktamsing aduda yengduna matam masida lakliba sing ado tapna naksilai. Haujikti mayak sengna uri.
Una wana setpa mamaidana chandol tana thana taiba masa mau aduda karigumba kharasu taibagumna tauri makhoi manga taruk mukni lakliba adu makhoi taruk aduna sagai gumba amada nung gumba ama purai nung adusu mioi bagi saban mali makhoi na purliba nung adu mioi bagi saban manba adu manam nung siraba agor pambi paring hauriba adomda pusilai maya marak adudagi khwaidagi matai oirapna horiba agor pambi makhong aduda makhoina purakliba mitam nungdom ado tapna tharai aduga ukhong aduda khinduna thammi makhoi taruk ado mitam aduda makok ado laimai ado thengna anirak ahumlak khoiram lamlaga makhoi taruk ado mafam adu thadoktuna chatkhri makhoi adu chatkraba aduda lembasu umarum adudagi tapna thorai aduga nungi mitam leiriba manak aduda changai kayada phajana hakraba mitamno asibo masibo midi mankreda asumna lemba makhut aduna nungi mitam aduda tapna pai hek pai baga mahaki wakhal aduda karigumba ama khangning sangai mahakna salamdaida amaiba tomana hairakhiba ado ikheng turel haibasi suklaba chauraba umang amagi manungda sienba turel amakhakni nahakna mafam adu yawnaba chatpa matamda umang aduda leiba miyoiba kanglup ama lei makhoi adudi umang asigi manungda sakta aduna chada nauda aduna leibani makhoidi umang asigi wangmada lanba yadi amadi makhoina siraba matamda makhoigi samu haksang ado thaudo nunggumna onduna leikani hairakhiba ado madu ningsinglakpada lembagi masa ado tu sungkhiba khangaudi oh ipuna hairakhiba ado chumli adudi masigi nungi mitamasi makhoi jatigi asiba misak ado soidana oigani adudi karigino ipuna hairakpadadi aina umang masida changba matamda aigi ikheng ado kachaduna changba yagani haikhiba ado adubu aina mafam asida matau karamna lembadi masa ado ingangai aduga akoiba aduda koina yengi mahakna khangjadaba khakni tashengbadi lembana matik leiraba lairin adubu makhut makna hakhiba aduna umang asida mahak ado ikheng kachaba tawdana changba yaribani haiba asi lembadu ngaihakti mafam aduda leiriba nungi mitam kaya aduda munna yengi agor pambi adusu kaya amani masing thingamdana horiba ado nungi mitamsu masing thingamdana kaya amasu leiri agor pambi sing adugi makhong singda lembasu yengtuna adumak satli nungi mitam ado nupi kaya amasu yauri ahal naha angang kaya amasu yauri lembasu asumna lakpana mafam adu lanthorakli haujikti mahak upal haugdaba sit nanba mafam amakhak yaurai mahaksu masa adu kithi kiromdi tauribani adubu akiba leitabagumna ifongna asumak lai mafam aduda charu igumna kuppa sang macha kaya amasu chari adubu midi amatta leiba ubdi lembasu masa aduda karisu khantaba tawda wakhal amata tawduna asum lai mafam asidi kayada phaljakraba yengbada pukning asi sangkholi adubu phajana siamnu thamliba sang macha kaya sibu makhoi amatadi leiba udida asi hek hairakpaga lembagi tunglomdagi achotpa achaubu utuk amana lembagi makok aduda kok launa thomai lemba gyan mangduna leimai thak aduda upsilaga takhri mahaki tungda makhoi taruk khak unawana setpa mapi marol menman tadaba masamana ipha phaba utuk ama paiduna phan chongli aduga machelda maron mari khangdaba kaya ama makhoigi marolda kanna lauri makhoi khonjel adu tabada ngasai makhai kana leiramdaba pangang hanglamba
sang macha kaya sariba adugi manungdagi una wana setpa mamit mamai menman tadaba marang langba chandan tana pungtai taisinba makoi kaya ama yamna haraubagi mawongda yonggumna fan chongtuda law tuna thorei lembadi gyan taba natti masa adu wan thakrabani makok adu I thokli laimai aduda tariba lembabu makoi taruk aduna masa adu konkhatuna pukhri lembasu mang oi ha oi mamit adu phakli tapna pangthorei makok adu uru ngauri bani masa adu chundrang amada tawduna leiri lembagi matau ubada akoiba aduda leiriba makhoi mayam adu makhoi gi marolda pangang tengang nei panglaw da lawnei khara amadi matin adu oro tana lembagi akoiba aduda mamai adu pakthaduna lembada sadau khoi yengli lembadi masa adu tarang sali makok adusu puba ngamda phiri hairi matam masida lembabu ngasai utupna thongkhiba makhoi taruk adu makhutta patra achauba amam paithuna lemba tamna prap changsilai patra aduda isingna pik thanna yauri bani ising adu lembada makhoi amam changsillaga haijilai lemba masa adu khangprek khangna ima haithuna khanglaw laurei matam pumnamakta lemba adu karigumba ama taw matamda ima haiwa wahaisi tattuna hai mamabu yamna ningjaba hayo makto oirabani makhoi taruk aduna purakpa isingsing adu loina haijinba aduda lembasu haujikti gyan khara tarakli masa adu afing afai oina koiraw lauri makhut adu mui adubu lemba adu makhong makhut adu chawraba ukak amada chetna punthuna sagai gumna u anikhak matai di yungliba adugi mathakta thamlammi sajau gumba sa singbu maithakta yaituna yaibagumna maung aduda lairammi lembadu machil aduda koiraw lauri aibu thado se aibu amukta thadokbiyo aibu amukta kanbiyo asumna koiraw lauri adubu mahakna lauriba adudi kanasu khangba natti mahaki akoiba aduda unawana setpa mayam adu harau tayamna maron mari khangdaba kayada fan chongli khara amadi lembagi maung adu uraga karemnaba minok amagumna nokpasu yauri bani wari asigi tare suba saruk matang sida loisari wari asi patok saba matamda soikilan ki bayaurabasu mayam ngakpi gani wari asigi makha mayam punna ngaiminarasi